Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye. Ti istorya tayo itaalawas a napauluan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy tatang. Anya ka di dahi sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan dahito nanang. No kumadida binaybayan ni tatang. San kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tayo. Katawan ko mati pagpapasulam. Kan basol damanan. Gapo tayong balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang nanang. Iso lang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dahi ngay naramid da, nanang. guston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklonam nga awanan ti ama. Kat mga barwanan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko mati panunutan. Kasta mo ti agdama. Saan at napalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tata, apay di ka matatao dito'y balay? Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid ak maetap no umay kayo iliwan. wan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Wan tatang. Ken, di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Wan tatang. Nasayahat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Wan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, at da ako na naggapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat. Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Una yun, nanang. Abay, pinanawan na. Kita kayo lang tigad kaduwang agbibiyag. Saan ka di nga dasakit ti inam iti puso, baro? Uwan, nana. Amangan no naatake iti puso, idinadanon mo anak kadasay. Apay, akastoy, nana. Apay. Rafael Baro, Awandan nga agpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karang tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak dito'y? Saan ka baybayan? Agyaman ak, nana. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo amanok. Pato kas kadakal din. Ay, wan nga raw danak ko. Apay ngamin nga itultulok yu tatang. Ay, narigat anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Ay, Aganos tayo anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. ngamlugi tayo mo tatang. Kandakal aperwisyo tit itada kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo.
Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod tatang. Sapay ko ma. Rafael Barok, anya ti planom itibiyag mo. Ag-eskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga ama kan inam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanagang Barok. Nana, Kan nagkariak iti inam at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atem tibyak mo. wan nana. Kat agyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan, Barok. Patpatgan ka unay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksen no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ang dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data dito eh. Ay, ang nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Wan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasanuatan, no kastoy aginggat inggana. Kasanon tibiyag tayo. Tsaka mo, Rowena. Kung jak maawatan no apay akastoy mo tan dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat na maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaranda. Kat da tayo ti nakakaasi. Wan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Jak amo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpatinggamot tan daytoy ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kun iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwisyo. Nga ititad dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo idakabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, wan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro, no agulimag tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwan. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro, kabsat? Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo tisaan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo nga agdardarasudos. Tapno saan tayo amaisagmak. Ay kat, wen kabsat. Luningning, awan ka di planom a pumanaw diti lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo ditoy. Kasladyak mo't laang kabaulan.
Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kan tatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkit di Diyak tumatla makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumatlaang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga paiso. Isungagan anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rodlo ningning. Sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dalang pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon? Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutom anaimbag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wan, nana. Anya, di mawat manan iti bagas na kitawan serserbina at tao tatang. Shh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapauma matanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanan, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakik de, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisagmakam. Adugayam manan tinapukaw at arakan tayaw, hindi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inaladaman ang dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang tinalada. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat no makirangat tayo kadakwada. Taada na pasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay la kuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag ida. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.
ti Masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat ang nagkurang ti inana anang bagbagakan kuana. Ngampasig apan nagibales tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti amana, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti amana, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkadeng ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayam, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karsel! Dito'y drama tayo, ti Masakbayan! Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasamak abantay to'y ayan ko. Ay, sapay ko ma. Ta sa anak ama paay, ket mabirukak ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay ana isarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulam. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na iti pagbaludan ti saan namot abasol. Ket binaybayan da iti pagbaludan. Aging kapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wen nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wen taam kenda nga mga nuwad ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaruno apang panunutan da. Ay, wen nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo latta. Nasaysaya at siguro. No bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw. Tinaskan nga aramiden tayaw. Kan tapno agbibinan tayaw. Wen kabsat. Nakita mo'ng ti klase ti panagbiag dito bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsen ang makagapo. Isu abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikatpengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat amalak-amam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaig me day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalaysayon manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan.
Tumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan inton malam. Ituloy tayo dun malam kaigme. Nasakit ibagbagi ka. Kaya't ko pa'y tiagin na. O sige, aginana ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta inton malam. Nay, inaladam mo't ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man, kabsat punsaw. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat mo't ti kasasaad tayaw. Wan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag, di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Isu akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kun nagpatulong tayo mo't ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ibagbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanayo da ita iti panakirangat ading ko. Wen manang. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat timakon kontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Wen manang. Ngam na siya kla amaysa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anak ikapangkan. Agyaman iti pambagbagayo manang. Ngam nakapangad din akon. Kumapangak kada kayo. Alangarad ading ko. Ket sapay kuma tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay kaday, kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abunga dagiti mulak anatang. Ay, Wan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. ay, sigurado adagiti manan grupo ti tulisan tinangpuros. Isu nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungun dawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Wan nga rod kabsat. Kat anya nga rodon nga ay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti-fish pond ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ay wan nga agpaiso kabsat. Umaykad, mapanda kitaan. Makapaladingit matay tapasamak tatang. Ay, uwan nga raw na nakaw.
No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan, idi pa'y laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan, Ha? kanarigat, anak ko. Saan basta-basta. Nang runa, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatagtibiyag tayaw, ngam dagiti tarakan tayaw. Ha? Wan anak ko, tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanya. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan ko anang agsingsing petak. Kan ingkarikan ko anang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan ko anang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan, jak na pupuutan, aging gaan na iruwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka, taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko! Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Kumaykan! Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Wan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ng ijay ti uram. Ha? Wan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din niyan tinapasamakan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugi ak manan. Saan aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno adamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwin nga ron malasang ko. Parikot ko nga ron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita? Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwin abalasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Wan nana, da ita tinapatag. San abali? Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumat laang. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael.
Ura aglemlemeng tayo. At dalatamat panawan tayo nga agragsa. Wan nga agpaiso, kaigme. Husto mat kit di Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Iso nga agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog iti kalding. Wan, kaigme. Anya ngay tirik nam itaaging ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manan. Pag nakman dagiti tattao nga wanan asi. Agiaman ak unay, gapu iti panang pasangbayo kanya, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod, dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo. Katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya? Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. Anya? Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkid daw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo itaan na paulwan. Karsel! Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapang ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro dada ito'y ang makirangat, aging gaan adal na. Makariknamat iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin na Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwam tumatlaang na ito'y. Iti may sangal daw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken ken mulada. Iso ang nakapagdesisyon ni Luningning, nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karsel! Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad-adda apare ko ti ipaay na day ta nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno apa nagsagana. Isu apang nga asim kuma. Di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman ak no kasta anak ko. Maawatan nak ko ma.
Tadyak matkayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. Numakita dan anauram ti bantay. Ken numakita da nga awanen dagiti taraken ken dagiti mulada. Wen nga rod ading ko. Ngam sigurado. Agladingit to dagichay. Kurang pa'y dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao anaparigat da. Sa bagay matkiti. Ngam insapasap mon tiguram ading ko. Husto laeng dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wen manang. Gapotadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat kan ti panunot mo. Sapay kuma, manang. Ngem panagkunak. Salama pasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawon dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan no adada pailaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Iswadi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? No adda pailaang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wen, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wen nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparmo kandag iti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanranalaang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di ah. Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ta ti persa, ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panangdangran da kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wen, kaig mi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko.
Isungagan anad ka iti iraraot nyo. Wen manang, agyaman ak unay. Diya ka muna sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag tigaraw mo ichay. Wen manang, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko, ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Isungagan anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Isu asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. Wen garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan di inala datarakan tayo. Ngam di nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas tawya. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akasta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tayo itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado ka talaga tinadanglan dito eh. Saan asinsinan ti enkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Gama, agamakag. Amang ano adada lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Oo na yan, ti kastoy. Makapaladingit. Awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaing yu amakirangat. Jak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangan. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay matkit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad-addapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasigan to ti sumublat kanyak iti pwestok. Nagmayat nagpaangin dito'y pagtugtugawam, ading ko. Wen manang. Isu adito iti pagtugtugawak no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga min pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy? Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilintag? Diyak ka mo, ading ko. Diyak masungbatan day ta asaludsod mo. Ngamsapay ko ma, taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengge manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukuyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wen, isu adumawat tayo kan kuana. Ngam kasano no di na kayat? Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot?
mang panunot tayo iti sabali awagas. Wan, kaigme. Urer ba ti kayo pay laang ti kalapaw tatang? Siyak laangan ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka kade, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik nak. Iso nga rod nga ginana kayo pay laang. Tanarigat matlaang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiro utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen na anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi eh. Uwan tatang. Nakasagana kayo ka din, Rafael. Wan, kaigme. Alang arod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Wan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kankwana. Wan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano at da ibingay na. Datayo matlaang ti mairanod. Wan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan na bahalay, kabsat? Agawin to matla adagos. Anya nga min aya ti mapan naaramidan ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyug ko ma. Nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ano ti anak ko, kabsat? Saan na bale? Ta sumuro takto intun aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Ang mga no kumarumot day tarikrik naam. Ha, San abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. alaman nga raw kabsat. Kat agyaman ako unay. Kaigme. Kaslag may samat ti tawi jay papanantayo nga uma. Wan ngagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Wan. Amanga no isuday ta jay lakay. Wan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito eh. Ala. Abungutan yo anaimbag dagita rupa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Wan, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaangan ti panagmulak. Agawid akon, ta inakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino dagito eh? Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak? Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngam linapdan ti amana. Dimtang matial daw ang nagrarangat dagiti rebelde, kan dagiti tagasan Nicolas.
Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaime. Isuan na lagip da ti agibalas. Iti may sangal daw. At da masidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam. Denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak mo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sanikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na mamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay, tatang. Kat, hanya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di, tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan, tatang. Itala ang amakitak na di alakay. Panagkunak, iso day ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutong itay, tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadi da kainan anaw. Saan mo't ket di, tatang? Ngam, iso day ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamak ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo, tatang. Taditay amo no anya ti aday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya klamay sa panagkunak kat talaga akurang pa'y ti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Kan may sa, awan pa'y ti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Agyaman nakakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsenterik na kenkwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Kahit nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot mi langan ti lumaban. Kaigme? Siyak lang ti nakalasat.
Isu naglimengak iti adayo a lugar. Agingga, nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngem, apay adiyo pinarmak adagos, kaigmi. Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigmi. Ita, maawata kon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy kat addaan nalidam anapalabas. Kat makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay anauram idi Rowena. Mayat manan ti tubo dagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayam. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat taa. Masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni Jay San Nicolas. Wen, kaigmi. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Ket no di na kayat pangtaan yumanan. Ha? Alain tayo kumaamin na San Nicuana, sakbay apagtalnaen tayo. Kaigmi? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taanarik nami di. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat, ngagyan ni Jay. Wen, kaigmi. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu asan ikwak. Isong maawan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mangpuros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inalokoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kun Rowena. Nagtanta na aklaang. Gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakers.
Kat, anya ti ko na ni Tata Punso. Kinuna na anak ko rapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay, Ngam, amo, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matadala ang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pam Saan tayo nga am-am mo dagi jayat at tao? Juan, amok day taruwena. Ibagbagak laang matkan ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talagamat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na, kaig me. Nung at rautan tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaig me. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbutngan tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaig me. Iso atulungan na, Rafael. Tapno agbaligi tayo. Namnamam deta, kaig me. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Juan, tata. Taumay mi manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitad ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yo mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangted kayo, when no adadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitad ko kada kayaw. No kaya't yaw, tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap nagkayaw. Kabsat istong, no adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak, di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaak amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay ammo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasapa pa'y. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak ka. Agyamanak, kabsat istong. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Juan, kaig me. No kasta nga rod, agsagana kayo. Tarauten tayo itamat laang. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaig me? Juan Rafael, naibusan ti pasensya kenkwana. Alangarod kaig me. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo kenkwana, ha? Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaig me? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pa'y? Juan, kaig me. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo.
Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Nga maapayakas la di ka makaid na ading ko. Awan da ito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit da ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabali ti nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinhay kayo? At ka di parikot? awan ading ko. Normal la dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti nakunak. Addakan iti dayto agrupo. Isungawanan ti maaramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ading ko. Namnamaam dayta. Apay ngay, rabiin, gamawan pa ni Tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ningking. Imbag tayo manlatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwam. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Italaang anarabyan ni Tatang. Amang ano inururay na ako magsakitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma kalaan. Sumangpat tulat ta ni Tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idig ka ni Tata Istong. Nga niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda ka no daka sa mapasamak kan kuana. Di na ka no baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isuwag lalaok ti marikrik na. Kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matayta. Pangasim, kadwan na. Mapantag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni Tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano at da ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito eh. Wen garod kabsat. Isa madalagan una ay jay balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wen garod. Ay, imbag ka na pigsaak pay laeng. Kat kabailak pay ti sumursuraw dito'y kabakiran. Uy nga rod, mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wen akpay saw kabsat Istong. Ay kakadwa, asidgan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael? Ngampilit nga inwaksina iti isip na.
Saan mat anamingga dakaig me anangal-allo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayon dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Isuan nagkiddaw daytoy iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulenda ni Tata Punso. Papagayam, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo itaalawas. Anapaulwan, Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino dyan nakada sa ijay banda. Juan, sige. Ay, Ay, na. ay, aday ta. Ha! Ni Kabsat Punso! Iso na ito'y nakadasay dito! Ay, na. Kapsat punso. Anya ka di tinapasamak ka. Ay, Kasta saanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanin nga kang angas ni Kabsat Punso? Ya. Ay, limami isang tibagina. Ay, sos! Natayan ni Kabsat Punso! Tatang! Abay ang pinanawan lang matan. Awanan ti sir-serbiti biyag ko dawan ka matan. Luningning. Gusto daytan. Di ka matlag sardawan ng sangsangit. Nagsakit na hindi na pasamag, Rowena. Kasano ang maitan. Awanan ni tatang ko. Patip ka rin di pa kinakam mo. Nasakitan. Ngam anya nga rin di mabalin tayo. Diyak may nadawat di sakit ang marikrik na. Nabigsapay lang ni tatang. Namapoy ng inaramid na gaskuhan at ikastoy. Dagiti awanan asya at tao. Luningning. Gusto. Tay talagsang sangit araramida mo. Mawat ako'n. Naapoy ang kastay timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakastay gayam ti mapasamag kan kwa na. Luningning. Ita, taawanan day di Kabsat Punso. Sikat ti sumublat adadaulo dito'y ili tayo. Kabsat Istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya ta mabaybayan ti ili tayo. Tata Istong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramidon dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da nga aramiden. Luningning. Adun ti naisagmak nga po kadakwada tata Istong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay. Nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang laang tata Istong. Tapno agsardeng mo't kumanday ti ama paspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay, husto ka, Luningning. Isuanas ka nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakkel kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kanti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ti amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi balasang. Kasla nagbaliw ti riknak. Ha?
May bagak pa yan, asa na may parabang ti simbrakak. Sana rong ba nga gibalas tayo iti sa bali ataw? Gapulang iti sakit tinakam tayo. Talaga sa balikan, Rafael. Ngam agan-anad ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang, Kanayon ko maalaglagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpaggat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti limtag. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad iti kalabaw yu? Ha? Narigat mo agmay may saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot kan iti kalabaw mi. Taijay kan nga agnaad. Agyaman na, Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, luningning. Agyaman na, Rowena. Amom, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyaklaan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan lang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya? Agadalakmat iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulungak no addaman dumteng manen ariribo. kaigme. Oh, apay, Rafael. At ka di magam? Adda, kaigme. Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaigme. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaigme. Takaslaawan ti waya-waya tayo dito eh. Kantap no saanen amanayunan to ti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ng itisyak? Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May balod tayo, kat agikaro tayo ititong palbiyag iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta kaigme. Ngam ti agnanayon anakalembang tayo latan dito eh. Apay, agbababawi ka kadin na nakikapang kada kami. Kaigme. Sigurado lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumot ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam itilaing kanturad mo, amang ibaga kan ni kaigme. Asumuko tayo latan, ha? Anya nga ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa eh. Day, tati maiparbangkan ka. Tikunam, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumardang kayo! Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, Lagman. Pasensya kayo lakaman, kaigme. Nakapungtutak kinilagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Taniya ti kayat yo apanagnagan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha?
Pasensya kayo lakuman, kaigme. Ikarik, sana na maulit. Oh, apa di kag sao, lagman. Pasensya kayo, kaigme. Ngamsan asyak tinagbasol. Ni Rafael ti muna di maropa. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta di kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan kat aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme. Talaga gaya maagad-adal kan iti panakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan matkiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulungak amang salaknib iti ili tayo, tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day tati pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta, nasakit tinakam ko gapo iti napasama. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanen dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo mapakadaan, apaspasamak. Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo, balasang ko. Di mo ba-ibay antibagim? Tapno baragsakan batlaang dagiti naganak mo, amang buibuyakan ka. Wanana, ngam may sa lang amin ti kayat ko kumamapasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam dito paraangan ang nakatugaw. Wan Rowena, buy-buya at ti ilalanag ti init. Ha? Kan, kayat ko arik na ang tinalamiis apuloy ti angin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnag, tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa. Kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap namang agtayong mat kumati panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak apa nag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Dumtang tulat taday ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang tuday ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaon ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan mat? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtopyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni kaigme, manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na.
Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day ti kaudyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganaan na kami. Ay, kasla kumarkaron ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day tamanang. Mariribukan ak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamatlang. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa yan ti aglibas. Ngam, amang ano tsak baligi. Di kag dardarasuto sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway a makapanaw ta iti daytoy a lugar. Lulingning, agawaan. Ha? Ala ti grupo ti lalaki nga umay ditoy. Wala pa sa nini. Tikunam ka di kat makapanaw ka! Wala! Di na tamulan! Lulingning, lumamag ka! Ruben! Panawan na kito yan! Tara, Sam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kagadwa! Kamatan niyo! Di na balikin ang kamagkanyak! Yan! Sumurot ka langin kada kami. Tapno di kan madaksan. Ibatanak! Di kan makapaluspos pa. Iso asumurot ka langin kada kami. Hawanan kayo iti asi! Babae lang tamoy o labanan! Tatay Stong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasang kao. Ada na sa mi a grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamag na siguro ni Luningning. Anya? Limaban, isa nagtarayak matay. Ngam, amang ano nakamagdan. Alang harot balasang kao. Ingkad anunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningneng. Bareng maispalmi iti paggaad. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan day ti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Bareng umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sapay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga ti pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karcel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Karcel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyak pandala ka no. Sapay la ko mangarod, manang. Bareng umanugot iti kayat da kaigme. Ket awan dakas ang mapasamak.
Sapay lang ko, ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa na. Makonsensya ak. Kan madanaganak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapoy magbalinak anatim kar. Tapno makalibasak dito eh. Amo kasaan analaka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumaak na ikatanti kawar ko. Tapno makalibasak dito eh. Oy, anya ti araramidam? Si ka babae? Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadak siya at tao. Tinuperaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gaya, ma? Huwag ikaro kayon to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laangan. Tamangan numapatay ka pa'y! Gitakan! Pinatay na lang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi kadakwada. Tapno aramidan dati kastoy ka na kami. Sika, babae, mangadang kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Iso nga ro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan, iti kayat miya mapasamak. Saan? Husto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami nga inalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak ko ma. Ha! Nung natanggan lata ti ulom, agtalinaid ka nga rod, abalod ditoy. Kaya tama nga no nakarkaro pa ti aramidan mi ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa nang parparigat yung kanya. Nung natanggan lata ti ulom, ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam ditoy. Katawan di makalapad kada kami, iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Di ka natagari. Di daan mo asimrakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayim kan ka. Anya? Wan gayam. Aday mat ko amakan. Agawa maakanan daytoy. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis dayta. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw ditoy. Jak may kari amaalukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka. Tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutot ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Ang mga nukinumbag dagiti rebelde. Sapay ko mo to saan? Kaasimat. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutot ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatib ka. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan.
Tapno mabirukan tayo ni Luningneng. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga dati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasang ko. Tasaan tayo mo't nga mo. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amaw ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu husto ko man ti panagladladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo, nga gridamda. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadagas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italek tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka nasayaat. Wan, Tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Japatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan mulada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kaya agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Ala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay naibos man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid. Kastoy kadilat tan, nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taaging gaita. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy latan na kanayon. Apay nga taa di maibibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga nonya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan-ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, a makaawid a si bibiyag. Ayos, nakado tayo. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan, awan ti parikot. Iso atong palan nyo amin nga ibagak. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya at no kasta. Takas iti kanayon ko nga ibaga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko wenno paganurutak. Jak agdwa-dwa amang gudas ken kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanadapay na ala tayo akwarta. Kedua na, Pangulo! Mayat ta, Pangulo! Ngamita! Agina na tayo pa'y. Ha? Aapay ngay may kadito'y nakaipupukak kat adalo man tirabi. Da kami tinapusgan nga agbantekan ka. Iso anakastrekak manen dito Luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Ngam, saan ka kadi amadaksan iti day nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta ditoy. Apay anak grupo ka kadagiti tulisan. At idug asalaysayan, Luningning. Ngam may sala ang ti may bagak.
Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy ag grupo. Naplano tanti amin, Manang Ela. Wan, Rafael, ading ko. Intun rabi, ilibas ta ni Lolingning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael. Kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini Lolingning intun rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken nga agbaligi ta iti daytoy a plano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael, ti talo akalding. Alangarod! Irogi tayon ti uminom. Agrenag tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana ako. Agsipot ka. Tayo nakrok atan ni Luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman ako. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuadda nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanok ako. Ngam kabalak. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito'y. Nakadayo tayo matkid din iti kota. Ngam delikado lang ta. Numaduktalan da naglibas tayo. Dayta ti si bubukal na pasamak, sir. Isot ga po na nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapang kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adangran dito eh. Sige, di kagdanag. Ta saan da aman anon ditoy. Nasaya at mat, ta nagdisnudo da asim mo ko. Wen, sir. Kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kutami, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak Luningning. Ay, una yun, Rafael Baro. Dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako namin ni kanya kasapulan. Kayat ko ti agibalas. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiinkadeng ko asuruten. Takarsel met gayam tinangiturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Takal pa sana maikarong tinagbasulam. Makarwar ka ba't lang dito? Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, Luningning. Natilyo da aminin. Dagiti daduma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumutday ta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale. Taagi karon dagiti nang patay kan kuana. Agyaman na tas marungkar ka manan, Luningning. Agyaman ak Luningning. Tayo ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gaputa amok matigapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan amanayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, Luningning.
Naamiris ko ang nagdarasudo sa iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibalas ti pinanunot ko idi. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita? Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Luningning. Rafael, Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Day tatipod no amarikriknak. di kagdanag Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ella. Kat ibagakan ka, akaraman ka iti plano, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matadon. Uray si ka, Manang Ella. Karaman ka mat iti karkararak ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyamanak, luningning. Agyamanak, luningning. Ikari, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumteng to ti aldaw, amakarwar kayo diti pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awan ton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminen. Agyaman kami iti dayta na saom, luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.